Hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tajuk pembahasan kita pada hari ini adalah diambil daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yub'atsul mar'u ala ma mata alaih. Seseorang akan dibangkitkan dengan cara apa ia meninggal dunia. Dan dalam riwayat yang lain dikatakan, dan kalimat ini adalah amat masyhur walaupun menjadi pembahasan ulama mengenai matannya atau lafaznya, yaitu yamutul mar'u ala ma 'asha alaih wa yub'atsu ala ma mata alaih. Seseorang itu akan meninggal dunia dengan keadaan yang ia hidup dengan keadaan itu, dan akan dibangkitkan daripada kematian dengan keadaan saat ia dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yamutul mar'u ala ma 'asha alaih wa yub'atsu ala ma mata alaih. Kata-kata ini adalah merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala mengenai kehidupan dan kematian. Yang kedua-dua ini adalah makhluk yang dicipta oleh Allah untuk menduga dan menguji kepada manusia dengan kehidupan, serta menduga dan menguji kepada manusia dengan kematian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat Al-Mulk, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan al-mauta, kematian, wal hayata, dan kehidupan. Apa tujuannya? Liyabluwakum, untuk menguji kepada kamu pada kematian dan juga kepada kehidupan. Apakah bentuk ujiannya? Ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kamu yang terbaik amalnya? Kematian itu keluarnya ruh daripada jasad. Kematian itu perpindahan daripada satu keadaan kepada keadaan. Kematian itu adalah al-intiqal, berubah daripada satu alam kepada satu alam. Demikian yang kita fahami dalam syariat yang diajarkan kepada umat Islam di dalam memahami kematian. Ianya berbeza dengan pemahaman dan ideologi segelintir orang yang mengatakan bahwasanya kematian adalah penghujung kepada segala-galanya. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahru. Tiada yang mematikan dan membinasakan serta menghilangkan kami semua, yakni khalas, tak ada lagi apa-apa setelah hilangnya ini, setelah kematian ini, melainkan yang menghabiskan kita segala-galanya adalah masa. Yakni kalau umur seseorang sudah berakhir, maka berakhirlah segala-galanya pada manusia tersebut. Ini dinamakan golongan ad-dahriyin, golongan orang-orang yang berkeyakinan bahwa masa yang diberi bila berakhir, maka berakhirlah segala-galanya pada manusia tersebut. Dan golongan ini adalah golongan orang yang ingkar kepada kebangkitan, ingkar kepada alam barzakh, ingkar kepada hari kiamat, karena meyakini kematian sebagai penghujung kepada segala-gala yang terkait dengan manusia tersebut. Bagi kita, sebagai seorang muslim dan mukmin, berkeyakinan bahwa kematian itu adalah keluarnya ruh daripada jasad dan kembalinya jasad ke asal ciptaan jasad. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah berfirman dalam Al-Quran, daripada tanah kami ciptakan kamu, yakni tubuh badan ini, dan kepada tanah kami kembalikan kamu, yakni dikebumikan, dan daripada tanah kami bangkitkan kamu.
yakni jasad yang sudah menyatu dengan tanah dan hancur tulang belulang kecuali bahagian daripada ajbudz zanab, sebagaimana disabdakan oleh Nabi SAW, manusia itu kalau dikuburkan akan hancur semua tulang-tulangnya kecuali ajbudz zanab. Ajbudz zanab ini bahagian bawah daripada ekor tulang belakang. Itu yang tidak hancur, dan daripada itu manusia akan dibangkitkan semula. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW bersabda, "Ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu yaumal qiyamah." Saya adalah orang pertama yang akan terbelah kuburnya nanti di hari kiamat. Yani setiap orang yang meninggal dunia akan dibangkitkan daripada tempat ia dikuburkan untuk menyatu balik daripada tanah yang menjadi tempat pengemudiannya untuk kembali tumbuh daging dan juga kulit untuk diangkat di atas tanah kembali. Dan baginda bersabda, aku adalah orang pertama yang akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sementara tubuh badan baginda Rasulullah tidak hancur karena Allah Subhanahu wa taala menjaga jasad para anbiya. Jadi pemahaman berkenaan dengan kematian ini penting bagi seorang muslim dan mukmin supaya menanam keyakinan dan harapan bahwasanya kematian adalah perpindahan. Namun yang perlu untuk diperhati bagi seorang muslim dan mukmin, kepada apa ia berpindah? Adakah kepada keadaan yang lebih baik di masa hidupnya? Ataupun sebaliknya, karena perpindahan alam dunia ke alam barzakh, yaitu alam selepas kematian, hanya ada dua saja. Imma orang itu sa'id, yakni orang yang bahagia, atau syaqi, atau orang yang celaka. Al-qabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, kata baginda Rasulullah. Kubur itu tempat persinggahan pertama menuju ke akhirat. Barang siapa yang selamat di kubur, maksudnya senang, boleh menjawab soalan mungkar dan nakir, menikmati kenikmatan alam barzakh, maka setelah alam barzakh ini akan memudahkan baginya. Tapi yang tidak selamat di barzakh, tak boleh jawab soalan mungkar dan nakir, merasa azab di alam barzakhnya, maka setelah alam barzakh yang penuh dengan azab itu, azab yang lebih dahsyat lagi. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW mengenai alam barzakh yang dilalui melalui pintu kematian. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Allazi khalaqal mauta wal hayata." Allah yang menciptakan kematian, Allah juga menciptakan kehidupan. Didahulukan di sini oleh Allah kematian. Walaupun manusia itu tidak mati kecuali hidup terlebih dahulu. Allah tidak mengatakan dalam ayat ini, "Alladzi khalaqal hayata wal mauta." Yang menciptakan hidup dan mati. Karena urutannya hidup dulu, baru mati. Tapi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata." Allah lah yang menciptakan kematian dan kehidupan. Kehidupan di sini dimaksudkan adalah kehidupan di dunia. Tetapi diakhirkan peletakannya setelah kematian oleh Allah Subhanahu wa taala, kata ulama mengatakan bahwasanya litanbih, untuk manusia mengambil berat tentang kematian yang ianya adalah merupakan proses yang dituju oleh kehidupan. Supaya seseorang tidak tertumpu kepada kehidupan sehingga lupa kepada kematian, maka diingatkan kematiannya dulu sebelum kehidupan untuk supaya yakin dan sadar hidup ini akan berakhir dengan kematian. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayah. Kamu akan dapati mereka, orang-orang ahlul kitab, orang yang paling rakus untuk ingin hidup lama. Lebih rakus daripada orang-orang musyrik.
Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanah wa ma huwa bimuzahzihihi minal adabi ay yu'ammar. Salah seorang daripada mereka ahlul kitab kalau boleh meminta hidup selama 1000 tahun. Nah, karena terlalu menginginkan kehidupan dan takut pada kematian. Dia minta hidup itu bukan karena menikmati dalam hidup, karena takut pada mati. Kalau orang umur 1000 tahun, sekarang umur 90 tahun saja sudah proses kepada lemah itu, macam mana nak bertahan dalam keadaan tua sampai 1000 tahun? Mereka mahu hidup panjang umur sampai itu semata-mata karena takut pada kematian. Demikian di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan penerangan yang begitu jelas bagaimana memahami arti kehidupan dengan memahami arti kematian. Hadis yang saya bacakan sebentar tadi di mukaddimah yang merupakan tajuk pembahasan hari ini mengenai kematian itu, keadaannya bergantung kepada keadaannya di masa hidup, di masa sehat. Dan akan dibangkitkan pada keadaan saat ia mati. Untuk memahami hal ini, hendaklah memahami dengan benar, lurus, sesuai dengan penerangan para ulama, supaya tidak tergelincir kepada pemahaman yang salah. Kata syair mengatakan, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu al-fahmus saqimu. Berapa ramai orang itu menyalahkan yang benar disebabkan oleh karena pemahamannya yang salah. Kebenaran tapi difahami dengan salah, sehingga tertipu dirinya dengan pemahaman yang salah karena menganggap dirinya benar. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu al-fahmus saqim. Yani, bukanlah bermakna dalam hal ini kalau seseorang dalam hidupnya ini beramal baik, pasti di penghujungnya itu adalah baik. Bukan juga bermakna kalau orang dalam hidupnya berbuat amal maksiat, pasti penghujungnya ada dalam keadaan su'ul khatimah. Tidak demikian. Tetapi yamutul mar'u ala ma'asha alaih. Orang itu akan meninggal dunia dalam keadaan apa ia hidup adalah merujuk kepada harapan ar-raja minallah. Merujuk kepada usaha untuk meraih husnul khatimah dengan amal yang baik di awal. Dalam bentuk harapan, bukan dalam bentuk jaminan. Oleh sebab yang demikian dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman melalui lisan Nabi Ibrahim alaihissalam, wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabi Ibrahim berwasiat kepada anak-anaknya. Nabi Yaqub berwasiat kepada anak-anaknya. Apa kata isi wasiatnya? Innallaha astafa lakumud dina. Allah telah memilih untuk kamu agama. Maka kamu jangan mati kecuali dalam keadaan Islam. Yani, apa maksud jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam? Adakah bermakna terjamin? Atau apa maksudnya pada ayat ini? Ayat ini memberikan penjelasan kepada kita beberapa faedah. Yang pertama sekali, anjuran seseorang mempunyai wasiat di masa sehat, di masa hidup. Wasiat bukan saat seseorang sedang nazak lalu berpesan dengan wasiat-wasiat. Justru di masa sehat, ia sudah mencatat dan menyimpan wasiatnya.
Dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Umar, tidak sepatutnya seorang muslim itu tidur beberapa malam, 2 atau 3 malam, melainkan wasiatnya sudah ada di sampingnya. Maksudnya sudah tercatat, sudah ada wasiat yang mudah bagi keluarga untuk membacanya kalau dia meninggal dunia dalam keadaan tidur. Man mata ala wasiyatin, barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan ia sudah mencatat wasiat, mata ala sunnah, meninggal dunia dalam keadaan sunnah, dalam keadaan baik, maksudnya melakukan apa yang disuruh oleh Nabi untuk meninggal dunia dalam keadaan berwasiat. Sentiasa diupdate wasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Saya berwasiat kepada kamu dan kepada saya sendiri, tentunya di masa hidupnya lah, untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan untuk taat kepadanya. Barulah poin-poin apa yang perlu untuk ditulis dalam wasiat itu ditulis. Baik itu terkait dengan harta, baik itu terkait dengan pesanan. Kadang-kadang orang meninggal dunia ada berpesan macam-macam wasiat. Ada yang berwasiat, saya mahu fulan yang sholatkan saya, fulan yang memandikan saya mau dikuburkan di tempat tertentu. Ada pesanan berkenaan dengan harta benda contohnya. Menulis wasiat ini adalah menjadi sebab syafaat kepada orang itu ketika meninggal dunia kalau wasiatnya ada. Dalam ayat ini Allah berfirman tentang wasiat Nabi Ibrahim, wasiat Nabi Ya'qub kepada putra-putranya, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qub. Dan berwasiat Ibrahim alaihissalam, Ya'qub juga berwasiat kepada putra-putranya. Di antara isi kandungan wasiatnya adalah Allah telah memilih kepada kamu agama ini, maka janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Kata Al-Imam Ibnu Katsir dalam kitabnya menafsirkan, dalam kitab Tafsir Al-Azim karangan Al-Imam Ibnu Katsir, ahsinu fi halil hayah, kata beliau, perbaikilah amal kamu di masa kamu hidup dan dalam keadaan sehat. Walzamu hadza, lazimkanlah diri kamu dengan amal baik di masa hidup. Liyarzuqakumullahul wafata alaih, agar supaya Allah memberi rezeki kepada kamu meninggal dalam keadaan yang baik daripada amal kamu itu. Fa innal mar'a yamutu ghaliban ala ma kana alaih, sesungguhnya manusia itu kebanyakan meninggal dunia dalam keadaan amalan yang biasa ia lakukan dalam hidupnya. Wa yub'atsu ala ma mata alaih, dan akan dibangkitkan dalam keadaan ia dimatikan. Oleh dalam hadis Nabi Muhammad SAW, baginda bersabda, orang yang meninggal dunia dalam keadaan dia memakai kain ihram akan dibangkitkan dalam keadaan bertalbiyah. Orang yang dia meninggal dalam keadaan syahid akan dibangkitkan dalam keadaan darah masih ada pada tubuh badannya, warna darahnya merah, baunya lebih wangi daripada minyak kasturi. Demikian keadaan-keadaan yang diceritakan oleh Nabi SAW akan kebiasaan di masa hidupnya, di masa sehatnya, yang menjadi pertanda itu juga penghujungnya. Oleh sebab itu ulama ada mengatakan, kalau seseorang itu ingin meninggal dunia dalam keadaan dia belajar, maka di masa sehatnya lazimkan diri untuk hadir majelis-majelis ilmu. Yang ingin meninggal dunia dalam keadaan mengajar, jangan boring untuk mengajar walaupun yang hadir hanya seorang. Yang ingin meninggal dunia dalam keadaan membaca Al-Quran, lazimkanlah di masa hidup sehatnya membaca Al-Quran. Yang ingin meninggal dalam keadaan berzikir, dalam keadaan bersedekah, lazimkanlah dengan amal itu untuk dia diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala keadaan yang dia inginkan untuk meninggal dunia. Sebaliknya sama.
Bila seseorang tidak mahu meninggal dunia dalam keadaan melakukan maksiat atau melihat perkara-perkara yang haram, jauhkanlah daripada perbuatan itu. Khawatir saat berbuat perbuatan itu, ajal datang kepadanya. Oleh hadza dalam hadis Nabi Muhammad SAW berkata kepada salah seorang sahabat Nabi SAW yang datang kepada Rasulullah dengan membawa harta. Yakni baginda Rasulullah SAW mengagihkan harta rampasan perang kepada kaum muslimin. Sehingga salah seorang daripada mereka mendapatkan bahagian dan peruntukan daripada harta rampasan perang itu. Maka dibawa harta rampasan perang itu oleh sahabat ini kepada baginda Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, ini apa? Kata Nabi, itu adalah hak kamu daripada harta rampasan perang. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, saya berperang bersama dengan engkau bukan untuk mendapatkan harta ini. Kata Nabi, kalau begitu kamu berperang berjihad dengan aku untuk mendapatkan apa? Ya Rasulullah, saya berperang dengan engkau agar supaya saya mendapatkan syahadah di jalan Allah dengan adanya panah yang mengenai leher saya, sehingga saya gugur dalam keadaan syahid. Dia sambil pegang kepada lehernya macam ini. Maknanya, dia ingin mati dalam keadaan syahid. Maka bergantung pada keadaannya di masa dia sehat, di masa dia hidup. Nabi bersabda, "In tasduqillaha yasdukka." Kalau kamu betul pada kata-kata kamu untuk mendapatkan syahadah, maka Allah akan memberikan kepada kamu sesuai dengan kejujuran pada kata-kata kamu. In tasduqillaha yasdukka. Hadir dalam peperangan yang berikutnya, dia pun ikut bersama dengan baginda Rasulullah. Akhirnya dia pun gugur syahid dengan adanya panah mengenai kepada leher, tepat pada tempat yang dipegang olehnya ketika bercakap dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka baginda mengatakan, huwa, adakah dia ini betul dia? Yang berkata kepada aku beberapa waktu yang lalu. Kata sahabat, huwa ya Rasulullah. Dialah orang itu, Rasulullah. Maka digali kubur, Nabi sendiri turun ke dalam liang lahatnya, diterima jasad sahabat tadi, dikuburkan oleh baginda Rasulullah. Maka Nabi angkat tangan kepada Allah, ya Allah, inilah hambamu yang keluar di jalanmu untuk mendapatkan syahadah di jalanmu, dan aku bersaksi kalau dia adalah seorang yang sungguh-sungguh berjihad di jalan engkau untuk mendapatkan syahadah. Baru dikebumikan. Dalam hal ini, benarlah apa yang diinginkan olehnya ketika dilakukan di masa hidupnya. In tastuqillaha yastukka. Hadza pentingnya seseorang untuk memahami bahwa amalan baik yang kita lakukan di masa hidup, kebiasaannya, saya kata kebiasaannya karena kita tidak boleh mendahului takdir. Dan untuk mengelak daripada kita bergantung dengan amal, sementara yang menentukan penghujung itu adalah rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Agar supaya seorang terselamat daripada ghurur, tertipu dengan amal ibadahnya. Sehingga dia meyakini dengan ibadah yang ia lakukan, ibadah saya ini menjamin saya masuk syurga. Bila itu keyakinan seseorang, di sini dia telah mendahului takdirnya Allah. Dia telah mendahului qada dan qadarnya Allah. Dia telah mendahului ilmunya Allah subhanahu wa ta'ala. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda tentang asal usul ciptaan manusia. Katanya, yujma'u ahadukum fi batni ummihi 40 lailatan nutfah, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayu'maru binafkhi ar-ruh wa yu'mar bi 4 kalimat, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. وأن العبد لا يتقرب إلى الله بعمل أهل الجنة
hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiq alaihi al-kitab fayamal bi'amal ahli an-nar fayadkhuluha. Wa innal 'abda la ya'mal bi'amal ahli an-nar hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiq alaihi al-kitab fayamal bi'amal ahli al-jannah fayadkhuluha. Seorang itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala 40 hari dalam keadaan air mani, 40 hari bertukar menjadi darah, 40 hari juga bertukar menjadi daging. Setelah 40 hari yang ketiga, genap 120 hari, maka dihantarkan malaikat. Tugasnya untuk menyampaikan, memasukkan ruh kepada janin di usia 120 hari. Belum lengkap. Tapi ruhnya sudah dimasukkan pada janin tersebut di usia 120 hari, 4 bulan. Malaikat tadi diperintahkan untuk mencatat 4 perkara. Yang pertama, ajalnya. Yang kedua, rezekinya. Yang ketiga, amalnya. Yang keempat, nasibnya. Adakah dia nasib yang baik, yang bahagia, yang senang, atau sebaliknya, termasuk orang binasa dan celaka. Lalu kata Nabi, ada seorang yang beramal dengan amalan ahli syurga, amalnya baik. Sehingga antara dia dengan syurga ini sudah tinggal 1 jengkal. Lalu didahului oleh kitab yang dicatat oleh Allah dalam ilmunya Allah. Bertukar dia punya amal dengan beramal dengan amalan ahli neraka, maka dia masuk neraka karena penghujungnya itu adalah mungkar, maksiat, walaupun awalnya dia melakukan amal yang taat. Sebaliknya, seseorang beramal dengan amalan ahli neraka, sehingga antara dia dengan neraka tinggal 1 jengkal, lalu didahului oleh kitab yang sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, bertukar dengan beramal dengan amalan ahli syurga, dan dia meninggal dalam keadaan itu, dia pun masuk syurga. Ini hadis, kata ulama, hadis yang menggerunkan para arifin, orang-orang ulama, orang-orang yang baik, karena penghujung itu gaib. Penghujung itu tiada siapa yang dapat mengetahuinya. Contohnya, seorang Yahudi yang diziarahi oleh baginda Rasulullah SAW saat dia dalam keadaan sakit. Sepanjang hidupnya kufur kepada baginda Rasul, tak beriman kepada baginda Rasulullah. Hanya saat berbaring di atas pembaringannya, dalam keadaan sakit, diziarahi oleh Rasulullah, kemudian ditanya oleh Rasulullah SAW, Atashhad an la ilaha illallah wa anni Rasulullah. Maukah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku adalah Rasulullah? Anak muda tadi itu tengok kepada bapaknya seperti ini. Meminta izin kepada bapaknya, boleh aku beriman kepada orang ini. Anak muda ini kerap datang jumpa dengan baginda Rasulullah. Bapaknya mengatakan, Ati' Abul Qasim. Ya, taatlah kamu kepada Abul Qasim. Maka anaknya tadi mengucap 2 kalimat syahadah dan meninggal dunia. Nabi menangis gembira dan berkata, Alhamdulillah allazi anqadhahu Allahu bi minan nar. Segala puji bagimu ya Allah yang telah menyelamatkan, yang telah menjadikan dia selamat disebabkan oleh karena aku daripada api neraka. Anak muda tadi sepanjang hidupnya tak beriman kepada baginda Rasulullah. Yang kalau meninggal dalam keadaan itu dia akan kekal berada dalam neraka wal'iyadzubillah selama-lamanya. Di penghujungnya meninggal dunia dalam keadaan mengucap 2 kalimat syahadah, belum beramal apapun selain 2 kalimat syahadah. Idzan yang menentukan itu adalah penghujung. Al-Imam An-Nawawi ada menukilkan beberapa hadis tentang seorang, dia membunuh 100 orang. Tapi dia ingin bertaubat. Ketika diberitahu oleh salah seorang yang alim, kamu akan diterima taubat kamu dengan 1 syarat, kamu tinggalkan negeri kamu,
pindah ke negeri yang selain, karena di situ ada orang-orang yang beribadah kepada Allah, beribadahlah kamu dengan mereka. Maka orang itu pun mengiyakan, menuju ke tempat orang-orang yang saleh. Di perjalanan dia meninggal dunia, datang malaikat rahmat, datang malaikat azab. Malaikat rahmat nak bawa ke tempat yang nikmat, malaikat azab akan membawa ke tempat azab. Kata malaikat rahmat, ini dia nak bertaubat. Kata malaikat rahmat, malaikat azab mengatakan dia sudah bunuh 100 orang. Maka dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat untuk menghukum siapakah yang berhak mengambil nyawa hamba tadi dengan posisi atau lokasi tapak tanah seseorang yang ingin bertaubat tadi meninggal dunia lebih dekat dengan tanah siapa? Lebih hampir kepada tanah orang-orang yang beribadah ke? Atau lebih hampir kepada tanah orang-orang yang bermaksiat? yakni ada dua negeri, ada dua kampung. Yang ini kampung orang-orang bermaksiat, yang ini kampung orang-orang berbuat taat. Lelaki tadi meninggal di tengah-tengah ini. Maka setelah diukur, lebih dekat dengan negeri yang dihuni oleh orang-orang yang baik, yang beribadah kepada Allah, maka selamatlah hamba tadi daripada dibawa ke azab. Hamba tadi membunuh 100 orang. Hamba tadi belum lagi beribadah apapun juga, hanya semangat untuk insaf sahaja. Penghujungnya baik, maka yang menentukan baginya adalah penghujung. Seorang daripada yang sepanjang hidupnya dikenali sebagai seorang pelacur, yang hanya memberi minum kepada seekor anjing yang kehausan. Lalu Allah merahmati pelacur tadi, dimaafkan, diampunkan, dan dimasukkan dalam surga. Awalnya dia banyak melakukan maksiat. Dengan demikian, yang menentukan pada seseorang itu adalah penghujungnya. Sebaliknya, seorang perempuan di masa hidupnya dia beribadah, dia berbuat taat, tapi penghujungnya dia tidak mendapatkan nikmat dan surga, bahkan mendapatkan adab, disebabkan oleh karena dia mempunyai seekor kucing yang diikat dan tidak dibebaskan untuk dapat mencari makan, sementara dia tidak memberi makan. Maka wanita itu walaupun dia beribadah, tapi nasibnya adalah dimasukkan dalam neraka, disebabkan perbuatannya di penghujung kehidupannya adalah tidak punya belas kasihan kepada seekor kucing. Kisah yang cukup masyhur di dalam Al-Quranul Karim, seorang bernama Bal'am bin Ba'aura, seorang yang dia beriman kepada Nabi Musa, mendapat kedudukan seorang yang doanya mustajab. Ahli dalam kitab Taurat, alim yani. Pakar dalam memahami kitab Taurat. Belajar kepada Nabi Musa alaihissalam. Tetapi karena keduniaan, akhirnya ia tergelincir kepada kemungkaran, berpaling tadah daripada Nabi Musa. Maka ia tergolong daripada golongan yang Allah firmankan dalam Al-Quran. Dan diberi perumpamaan orang seperti ini, umpama seekor anjing yang kalau didokong pun juga melelehkan lidahnya, atau kalau dibiarkan pun juga sama demikian. Penghujungnya tidak baik. Walaupun awalnya dia seorang yang baik, yang beriman, ahli dalam kitab Taurat, doanya mustajab. Jadi bagaimana kita akan menimbang dua keadaan ini? Antara memahami bahwa penghujung kehidupan seseorang bergantung pada permulaannya. Kalau baik maka baik, kalau tak baik maka tak baik. Dengan realiti yang saya ceritakan kisahnya berdasarkan dengan hadis Nabi Muhammad, yang satu awalnya tak baik, tapi penghujungnya baik. Yang kedua awalnya baik, penghujungnya tak baik. Macam ada kontradiksi antara dua perkara ini. Sebenarnya tidak ada kontradiksi.
Hanya sebagaimana dalam mukaddimah saya sebutkan, bergantung kepada cara kita memahami tentang hadis tadi dan ayat yang saya bacakan tadi adalah mesti benar, maka kita akan dapat melihat kedua-duanya sinkronis dan tidak ada pertembungan. Apakah itu maksud daripada seorang itu akan meninggal dunia pada keadaan di masa dia hidupnya? Artinya seorang yang dia membiasakan dalam hidupnya dengan amal-amal perbuatan yang baik, kebanyakannya atau diharapkan daripada perbuatan baik mendapatkan penghujung yang baik. Seseorang yang di masa hidupnya dia melakukan amal perbuatan maksiat, kebanyakannya atau yang akan berlaku pada harapannya adalah mendapatkan penghujung yang tidak baik juga. Tetapi itu bukan merupakan kepastian, karena kadang-kadang permulaan yang baik berakhir dengan tidak baik atau sebaliknya. Dan dengan demikian kita memahami kesinambungan atau hubungan yang saling melengkapi antara hadis dan juga dengan hadis yang lain, atau antara ayat Quran dengan ayat Quran yang lainnya. Lalu bagaimana seseorang itu dapat merasai kalau penghujungnya itu baik? Dal baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis, "Man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah." Barang siapa yang ia suka untuk jumpa dengan Allah, maka Allah pun suka untuk jumpa dengan dia. Wa man kariha liqa Allah, kariha Allahu liqa'ah. Dan orang yang tak suka jumpa dengan Allah, Allah pun tak suka nak jumpa dengan dia. Kata Siti Aisyah mengatakan kepada baginda Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, bagaimana orang itu akan suka untuk jumpa dengan Allah? Bukankah orang nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala melalui kematian? Siapa yang suka dengan kematian?" Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Waja'at sakratul maut bil haqq, dzalika ma kunta minhu tahid." Telah datang kepada kamu sakratul maut. Sakrah adalah kepedihan atau kesakitan. Al-maut, kematian. Inna lil mauti la sakarat. Sesungguhnya pada kematian itu ada kesakitan. Kesakitan yang ada pada kematian itu namanya sakarah. Dzalika ma kunta minhu tahid. Itulah yang kamu manusia lari daripadanya. yakni takut kepada kematian. Datang seorang kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardhah. Katanya, "Ya Amirul Mukminin, ini," kata dia dah. Katanya, "Inni uhibbul fitnah wa akrahu al-haq wa afirru minar rahmah." Wahai Amirul Mukminin, saya ini suka kepada fitnah. Dan saya lari daripada rahmat. Dan saya benci atau tak suka kepada kebenaran. Apa katanya? Saya suka fitnah, tak suka kebenaran, lari daripada rahmat. Maka Sayyidina Umar bin Khattab geram dengan orang itu yang mengatakan perkara yang secara zahirnya perkara itu salah. Tapi orang tadi itu ingin mempunyai maksud yang lain. Allah alam dia cakap pasal itu macam apa sebabnya. Mungkin saja nak timbulkan isu ke atau nak tunjuk sesuatu kepada Sayyidina Umar. Maka kata Sayyidina Umar ketika ingin memarahi kepada orang itu, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Ya Amirul Mukminin, orang itu bercakap dengan percakapan yang benar." Kata Sayyidina Umar, macam mana dia berkata dengan perkataan yang benar dengan mengatakan suka fitnah, tak suka kebenaran, dan lari daripada rahmat? Katanya, ya, yang dimaksudkan oleh dia, aku suka fitnah, maksudnya bukankah fitnah ini
termasuk harta, termasuk istri, termasuk anak. Bukankah itu bahagian daripada fitnah? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu dan anak-anak kamu adalah fitnah. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawat, diperhiaskan kepada manusia suka kepada hal-hal yang disenangi oleh hawa nafsu daripada anak dan juga perempuan dan seterusnya, termasuk harta benda. Sukanya itu kepada fitnah, yakni fitrah yang Allah letakkan kepada setiap manusia. Itu sebab dia mengatakan saya suka kepada fitnah. Adapun dia mengatakan saya tak suka kepada kebenaran, yang dimaksudkan kebenaran di sini adalah kematian. Semua orang tak mau mati, semua orang takut kepada kematian. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala, "Waja'at sakratul maut bil haqq, dzalika ma kunta minhu tahid." Sakratul maut bil haqq. Al-haq merujuk kepada kematian. Yang ketiga, dia lari daripada fitnah, daripada rahmah, yang dimaksudkan adalah hujan itu bahagian daripada rahmah. Kalau hujan turun, orang semua pada lari berteduh. Kata Sayyidina Umar mengatakan, celaka satu tempat, kalau saya ada di tempat itu tak ada Abul Hasan. Abul Hasan maksudnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang selalu memberikan bimbingan dan memberikan nasihat. Dan dalam hal ini, bagi kematian itu ada kepedihan dan kesakitan. Kata dalam beberapa riwayat dinyatakan pedihnya kematian atau sakaratul maut itu adalah lebih tajam daripada ditetak pedang sebanyak 300 kali. La ilaha illallah, kita tak. Nasallallahu alaihi wa sallam. Di antara doa yang warid, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan kepada kami daripada pedihnya sakaratul maut. Hada berkenaan dengan kematian, ya. Tetapi ada hadis Nabi yang saya tanyakan tadi ketika ditanya oleh Siti Aisyah kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimana orang itu boleh suka jumpa dengan Allah sementara nak jumpa dengan Allah melalui kematian, yang orang itu lari daripada kematian, yakni tak mahu atau tak suka kepada kematian. Macam mana boleh suka jumpa dengan Allah sementara melalui pintu yang ia tak suka?" Kata baginda Rasulullah mengatakan, seorang mukmin itu bila ajalnya tiba, akan dibuka oleh Allah tirai yang dia melihat apa yang Allah sediakan untuknya. Sehingga dengan melihat apa yang disediakan oleh Allah, dia suka untuk jumpa dengan Allah. Dan seorang yang kafir atau seorang yang meninggalnya dalam keadaan su'ul khatimah, bila ingin meninggal dunia akan dibuka apa yang ia akan terima setelah kematian, maka dia melihat penuh dengan seksaan, maka dia tak mahu jumpa dengan Allah. Dengan kematian, maka Allah pun tak mau jumpa dengan dia. Dan ini bahagian daripada rahmat yang diberikan oleh Allah kepada orang yang beriman. Bila dalam keadaan naza' dibuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, demikian apa kata Sayyidina Ahmad ibn Hanbal, seorang ketika dalam keadaan naza', dia melihat, tengok aku punya sijil dah mula dilipat, katanya. Sijil catatan dia untuk mencatat segala amalnya sudah mula dilipat dah, karena sudah sampai kepada penghujungnya, yang setelah itu kitab itu akan disimpan untuk diberikan kepadanya nanti di hari kiamat untuk menerima kitab dengan tangan kanan atau dengan tangan kiri, wal'iyadzubillah. Dan maksud daripada hadis ketika dikatakan oleh Nabi SAW, orang yang suka jumpa dengan Allah, maksudnya adalah orang yang beriman. Saat naza' akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala pintu, dia melihat apa yang Allah akan berikan kepadanya daripada kenikmatan, sehingga dia suka untuk berjumpa dengan Allah. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bernama Bilal ibn Rabah.
saat beliau berada dalam keadaan naza', dalam keadaan sakit tenat, yang pada sakit itu akan meninggal dunia. Maka dalam sakitnya itu istrinya mengatakan, wa karbah, wa karbah. Alangkah susahnya aku, alangkah susahnya aku. Kata Bilal mengatakan, wahai istriku, jangan mengatakan alangkah susahnya aku. Tapi katakanlah, wa tarabah, wa tarabah. Alangkah senangnya aku. Dalam bahasa Arab ini tarib. Tarib ini orang yang senang luar biasa. Yani senangnya bukan senang biasa, tapi senang luar biasa. Kadang-kadang kesenangan itu hanya diungkapkan dengan senyuman atau dengan keceriaan wajah. Kadang-kadang kesenangan itu diungkapkan dengan pergerakan atau mungkin dengan langkah-langkah atau mungkin dengan tarian. Kesenangan yang lebih itu namanya tarib. Kata Bilal mengatakan, wa tarabah, wa tarabah. Alangkah senangnya aku, alangkah senangnya aku. Yani kesenangan yang luar biasa. Hai, macam mana? Bukankah itu ada naza' tadi? Bukankah ada sakaratul maut? Bukankah ada kepedihan dan keperitan pada kematian itu? Bukankah akan berhadapan dengan alam barzakh nanti? Bukankah dalam alam barzakh ada hal-hal yang menggerunkan kepada seseorang? Nabi bersabda, inna fil qabri la daghthah, law naja minha ahadun, la naja minha Sa'ad bin Mu'adz. Pada kubur itu ada himpitan yang kalau orang boleh selamat daripada himpitan itu, akan terselamatlah Sa'ad bin Mu'adz, yang mana kematiannya menggegarkan arsy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Dalam kubur ada pertanyaan mungkar dan nakir. Ya subhanallah. Tapi bagi mereka para aulia, orang-orang yang hebat, yang mulia di sisi Allah, kematian itu adalah pintu menuju kepada kebahagiaan yang luar biasa. Tidak seperti dibayangkan oleh sebahagian orang daripada hal-hal yang menakutkan, walaupun ianya adalah menakutkan secara hakikatnya. Tapi bagi orang yang sudah nazak dan melihat keindahan yang disediakan oleh Allah, justru ia segera menunggu bila kematian akan datang kepada aku. Kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, saat beliau menjadi khalifah, kemudian beliau mengatakan, mana orang tu yang Nabi pernah katakan kepada aku akan datang kepada engkau seorang yang akan meletak mana bahagian ubun-ubun kepala Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan akan mengeluarkan darah daripada kepalanya, membasahi janggutnya. Nabi pernah bagi tahu kepada Sayyidina Ali, orang yang paling celaka di atas muka bumi ini dua. Satu, yang menyembelih onta Nabi Saleh. Yang kedua, yang menetak engkau, wahai Ali, pegang oleh Nabi SAW bagian ubun-ubunnya, dan akan keluar darah, membasahi janggut kamu. Kata Sayyidina Ali, orang tu yang diberitahu oleh Nabi, bila ya mau datang? Dah rindu nak jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Yani tidak gemetar berhadapan dengan kematian disebabkan oleh kerana keimanan dan keyakinannya yang mantap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Bilal mengatakan, wa taraba, alangkah seronoknya aku, alangkah seronoknya ya. Walaupun akan berhadapan dengan sakaratul maut, walaupun akan berhadapan dengan alam barzakh, akan berjumpa dengan mungkar dan nakir, imannya menyebabkan dia seronok ketika ingin mati. Katanya, ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizbah. Esok aku nak jumpa dengan para kekasih. Esok aku akan jumpa dengan Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabat beliau. Assalam. Meninggal dunia yang ditunggu oleh Bilal, yang menjadi harapan kepada Bilal. Esok aku nak jumpa dengan Rasulullah. Di mana? Di alam barzakhnya. Dengan sahabat-sahabat Nabi. Di mana? Di alam barzakhnya. Ada kehidupan di situ. Ada kenikmatan di situ. Kalau orang penghujungnya dalam hidupnya itu adalah baik dan husnul khatimah. Bagi mereka yang demikian,
keadaan di masa hidupnya, kematian adalah merupakan satu pintu menuju kepada keadaan yang lebih baik daripada kehidupannya di dunia. Salah seorang sahabat Nabi dihantar oleh Nabi membawa surat kepada satu penguasa. Kemudian surat itu saat diserahkan dan dibaca oleh penguasa beragama Kristen, maka penguasa itu menyuruh anak buahnya untuk menikam, membunuh utusan baginda Rasulullah SAW. Saat ditikam, ditusuk daripada belakang, dia mengatakan, "Fuztu wa Rabbil Ka'bah." Aku telah berjaya demi Tuhan yang menciptakan Ka'bah. Ditikam. Mati. Yani tikaman itu membawa kepada kematian. Tapi justru dia mengatakan, aku berjaya. Aku seronok. Aku sukses. Sebab kehidupannya itu dimulai dengan hal-hal yang baik, maka penghujungnya pun kebiasaannya adalah baik juga. Demikian keadaan yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang beriman yang melazimkan diri dalam kehidupannya dengan amal-amal yang baik, penghujungnya itu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala harapan untuk dia mendapatkan kebaikan hasil daripada amal yang ia lakukan di masa hidupnya. Namun pada masa yang sama juga mereka para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum memiliki rasa kekhawatiran supaya pada contoh yang mana para sahabat memiliki harapan, supaya kita memiliki harapan dengan meniru mereka. Pada contoh sahabat yang risau dan khawatir, kita pun juga mesti lebih risau karena kedudukan kita jauh lebih rendah berbandingkan kedudukan para sahabat. Sebagai penutup, salah seorang sahabat Nabi SAW bernama Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha penyair baginda Rasulullah. Abdullah ibn Rawaha pernah diberi amanah menjadi penjaga Baitul Mal, yakni menteri keuangan di zaman baginda Rasulullah. Abdullah ibn Rawaha pernah dilantik menjadi panglima perang dalam peperangan Mu'tah. Pada peristiwa perang Mu'tah, Nabi SAW berpesan, bendera ini aku serahkan kepada Zaid bin Harithah. Kalau Zaid gugur, diambil oleh Ja'far bin Abi Talib. Kalau Ja'far bin Abi Talib gugur, diambil oleh Abdullah ibn Rawaha. Kalau Abdullah ibn Rawaha gugur, maka pilihlah salah seorang daripada kamu untuk memimpin peperangan ini dan akan diberi kemenangan oleh Allah dengan orang itu. Kalimat Nabi, kalau ini gugur, maknanya orang itu pasti gugur lah. Pasti syahid lah. Abdullah ibn Rawaha ketika diberitahukan kalau Abdullah ibn Rawaha gugur diambil kepada yang lain, maka dirinya sadar kalau dia akan gugur dalam peperangan itu. Maka balik ke rumah, lalu kemudian dia menangis. Setelah ditanya oleh istrinya kenapa dia menangis, diceritakan oleh Abdullah ibn Rawaha kata-kata Nabi tadi. Kata istrinya mengatakan, adakah engkau menangis karena engkau akan mendapatkan syahid di jalan Allah? Adakah itu engkau menangis? Bukankah suatu kehormatan bagi engkau? Katanya, aku menangis bukan karena itu. Tetapi aku menangis karena firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim. Wa in minkum illa wariduha. Kana dzalika ala rabbika hatman maqdiyya. Kana ala rabbika hatman maqdiyya. Setiap kamu pasti akan melintasi neraka jahanam. Yang demikian itu adalah ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tsumma nunajjal ladzina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiyya. Dan aku akan selamatkan daripada neraka jahanam tadi orang-orang yang bertakwa.
dan aku akan biarkan orang-orang zalim tergelincir ke dalam api neraka. Merujuk kepada as-sirat yang akan dibentangkan di atas neraka jahanam, dan masing-masing daripada manusia akan lalu di atas neraka itu. Ada yang selamat, ada yang tidak. Kata Abdullah ibn Rawahah, saya risau. Saya termasuk daripada orang-orang yang tergelincir ketika melintasi di as-sirat. Sahabat Nabi, panglima perang. Allah ridha kepada sahabat Nabi, tapi tidak menutup hatinya dan perasaannya kekhawatiran dan risau akan ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian kita dapat menyimpulkan daripada apa yang disampaikan tadi adalah perbuatan yang baik itu diharapkan oleh tuan empunya badan yang melakukan kebaikan untuk mengharap baik juga daripada Allah di penghujungnya. Dan orang yang melakukan maksiat itu hendaklah dia sedar dan berhenti, karena perbuatan maksiat itu kebiasaannya boleh membawa kepada penghujung yang tidak baik. Dengan demikian kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita umur yang panjang, yang berkat, diisi dengan taat, dan penghujung yang baik dan selamat, husnul khatimah. Dijauhkan oleh Allah daripada dosa dan maksiat, dan diberi hidayah dan kesedaran dan insaf. Kalau ada di antara kita yang tergelincir kepada perbuatan dosa, untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan tidak dicabut nyawa kita, tidak diambil nyawa kita, melainkan dalam keadaan sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mendapatkan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kembali kepada Ustaz Hafiz. Barakallahu fikum.